Oh, say hi, say hi. Oh, say hi, say hi. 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 Tante, hi. Hi. May papagato. Francine. Lauren, say hi. Hi. Francis. Tago ko ilipat dito. Sino may gusto ng carpet? Say hi. Say hi to me. Hi. Say hi ka mo. Say hi. Barbecue. Oh, sige. Say hi, say hi. Say hi, say hi. Say hi. Hi. Sige. So